Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Tafikanso ndi nthawi ya ulaliki. Lero ndi loweruka pa 31 Disemba chaka cha 2022, tsiku lomaliza la chaka cha 2022. Wakhala ulendo wautali, ulendo okoma, ulendo osayiwalika, ulendo wa madalitso, osapeneka zowawa here and there, koma tithokoze Mulungu pa zazikulu zimene watichitira mchaka ichi cha 2022. Tithokozenso nonse amene mwatengapo gawo pa maulaliki osiyanasiyana, pofalitsa mthenga osiyanasiyana mwa njira zosiyanasiyana. Mwachitsanzo pa tiyankhuleni Ambuye takhala tikupanga fundraising. Ngati simunachitepo gawo, tatiyeni lero ndi tsiku lomaliza tichiteko kenakake. Tsiku la lero Ambuyeso afuna tikumbutse kuti china chilichonse chimakhala ndi chiyambi. Pachiyambi Iye anali ndi Mulungu, anali kwa Mulungu, ndipo pachiyambi Iye amene anasanduka munthu anali kutchulidwa dzina loti Mawu. Ambuyeso afuna kuti pamene tikutsekera chaka cha 2022 tikumbukire kuti mchaka cha 2023 Mulungu akhale chiyambi cha china chilichonse chimene tizipanga. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 ndime ya 18 kulekeza 21. Salimo yathu ndi salimo namba 96. Ikutipempha kuti tisangalale nazo zakumwamba poimba nyimbo yatsopano. Nkutheka nyimbo mchaka cha 2022 tayimba kwambiri nyimbo yakale. Tiyeni pamene tikulowa chaka cha 2023 tiyambe nyimbo yatsopano. Nyimbo yatsopano ndi kukhululuka, kupatsa, kukambirana, kulimbikira, kumvetsetsa, komanso kukhala nawo mtima woyeretsa moyo wathu wauzimu. Mawu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 18. Pachiyambi pa zonse Iye amene amatchedwa dzina loti Mawu anali alipo, anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, ndipo palibe chimene chidalengedwa popanda Iye. Mwa Iye munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikirabe mu mdima, ndipo mdima sungathe kugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu wina dzina lake Yohane. Iyeyu adabwera ngati mboni kudzachitira umboni kuwala kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iyeyo ndi kuwala kwayi, koma adangobwera kudzachitira umboni kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunadza pansi pano. Otchedwa Mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansi kudzera mwa Iye, komabe anthu apansi pano sadanzindikire. Adabwerera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira dzina lake. Ndipo amenewa Iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere mkubadwa kwawo, kapena ku chifuniro cha thupi, kapena ku chifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Otchedwa Mawuja adasanduka munthu nakhala pakati pathu. Anali okoma mtima ndi okhulupirika kwa basi, ndipo tidaona ulemerero wake. Ndiye kuti ulemerero omwe uja anali nawo kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha. Yohaneyo adanchitira umboni. Ankauza anthu mwamphamvu kuti, uyu ndiye uja ndinkanenayo kuti akubwera pambuyo panga woposa ine, pakuti ine ndisanabadwe Iye alipo. Kuchokera mkukoma mtima kwake kwathunthu, ife dalandira madalitso ake otsatanatsatana. Paja Mulungu adatipatsa malamulo ake kudzera mwa Mose, koma kudzera mwa Yesu Khristu adazatizindikiritsa kukoma mtima ndi kukhulupirika kwake. Chikhalire palibe munthu amene adaona Mulungu, koma mwana mmodzi yekha uja amene anali wapamtima wa Atate,
ndiye adaulula za mulunguyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero ndi tsiku lomaliza la chaka cha 2022. Ndipo Mulungu atichitira zazikulu m'moyo mwathu. Mawu amene tawerenga akutsindika kuti Mulungu amakhalapo pachiyambi pa china chilichonse. Nkutheka mchaka chino cha 2022 zinthu zina sizinaende bwino m'moyo mwathu. Mwina funso lake likhale lomwelo. Mulungu analipo m'bizinesi mwathu, Mulungu analimo m'banja mwanu, Mulungu analimo mu ntchito yanu, Mulungu analimo mu sembe mwanga, Mulungu alimo m'moyo mwathu. Powerenga mawu awa tufuna tithandizane, pokumbutsa izi tufuna tithandizane kuti let God be the Alpha and Omega of our every project that will carry in the year 2023. Mulungu atichitira zazikulu mchaka cha 2022. Tichita motani kuti tinsangalatse pakunitumikira mchaka cha 2023. Pachiyambi iye anali alipo muzonse, adzakhalapo muzonse. Nthawi zina zinthu zikamavuta m'moyo muno timayiwalanso chimenecho kubwerera pachiyambi. Pachiyambi zinali bwanji? Banja mwayambana, banja lathina, ndi ulendo banja ndi moyo wautali. Anthu wina wakulira kwina, wina wakulira kwina, zinthu sizikuyenda, anthu mukayikirana, anthu mukupenekerana. It's better to go back pachiyambi zinali bwanji. Pachiyambi pamene tikunena ndi Yesu Khristu kuti atitsogolere, komanso pachiyambi pa moyo wanu wa banja. Pachiyambi banja lanu mudaliyamba bwanji. Ena adangokumana kumpira maule ndo andrazi, maule banja lakwana. Kodi banja limene mudaliyamba mwa Khristu kapena mudaliyamba mwa chibwana? Zoyamba mwa chibwana zimathanso mwa chibwana. Pachiyambi zinali bwanji. Nkutheka ine musembe mwanga zinthu sizinaende bwino monga mmene ndimayembekezera mchaka cha 2022. Koma ndidzifunse kuti pamene zinthu zinalowa pansi, pamene ndimakayikira, pamene ndimaona ngati Mulungu anditaya, pachiyambi cha nsembe wanga zinthu zinali bwanji. They say Lord Stewart anayimba nyimbo amanena kuti first cut is the deepest. Mulungu amene anandiyitana pachiyambi ndi Mulungu yemweyo amene akundipanga sustain kufikira tsiku la lero. N'chifukwa chake tikawerenga kalata ya kwa Heberi mutu wa 13 ndime ya 8 amatitsimikizira kuti Khristu ndiye mweyo dzulo, Khristu ndiye mweyo lero, Khristu adzakhala yemweyo mpaka muyaya. N'chifukwa chake tunena kuti tisamadzikayikire. Iye anatiuza kuti amatikonda. Iye potilenga anationa kuti ndi amtengo wapatali. Iye potipatsa moyo anaona kuti ndife opambana. Iye potipatsa moyo anaona kuti azitisamalira. Palibe chimene chitithandize mchaka cha 2023 kuti paka matopi kuti tioneke kuti ndife osafunikira. Dziko litha kutida, anthu athu atha kutida, titha kuona ngati zinthu sizikuyenda. But believe you me, iye amene pachiyambi anationa kuti ndife ofunikira potipatsa moyo, regardless of the circumstances zimene tikudutsamo, alokozeka the year 2023 kuyenda nafe. N'chifukwa chake tipemphererane wina ndi nzake kuti mchaka ichi pasapezeke okana nzake. Nkhani zimene takhati kudandaula, nkhani za suicide ndi zina zotero. N'chifukwa chonena kuti mwina ena timafuna tuonetse moyo wanzathu ngati ndosafunikira, timafuna tuonetse ntchito ya nzathu ngati ndiyosafunikira, timafuna tuonetse zathu kuti ndi zimene zili za ulemerero kopambana. Ayi, iye pachiyambi amene anatipatsa moyo, iye pachiyambi amene anationa kuti ndofunikira, iye pamene pachiyambi wakhala kuti samalira, ndiye mweyo amene tsiku la lero akunena kuti tilowe mchaka cha 2023 ndi mtima odzikhulupirira. Don't mind ngati anthu ena sakukulandirani, chifukwa Ambuye amene adakulenga, Ambuye amene adakupatsa moyo adzakhala okhulupirika, akukulandirani, amatilandira, adzatilandira mpaka muyaya. Tinkonda Ambuye, tisinthe machitidwe athu a zinthu. Ambuye amene sadalandiridwe kwawo ndi Ambuye yemweyo amene amaonekera kwa ife njira zosiyanasiyana. Pamene tikana nzathu because of class, pamene tikana nzathu chifukwa cha nyengo zimene akudutsamo, tidziwe kuti tikukana Yesu Khristu amene wafika pakati pathu kuti timulandire. Ife tikuonetsa kunyada, ife tikuonetsa kudzimva, ife tikuonetsa kunsimbwa. Timalandira bwanji Yesu mwanzathu? Chaka cha 2022 chakhala chopambana, komanso chakhala ndi zitopotopo zake. Tatenti tipempherere dziko lathu kuti nkhani zimene zakhala zikuchitika zobweza mbuyo chitukuko zisaonekenso mchaka cha 2023. Tiyende limodzi ngati dziko, tiyende limodzi ngati mpingo, tiyende limodzi ngati anthu amene adalengedwa m'chithunzi ndi m'chifaniziro cha chauta. Chautatu akufuna
ife amene pachiyambi adatipatsa kuti tikhale in charge of chilengedwe chonse. Tikumbukire atalenga munthu ku Genesis kuja, Genesis 1 ndi 27, ananena kuti mulilamulire dziko lapansili komanso mulisamalire. Kodi inu ndine tikadziyang'ana kuti cholinga cha Mulungu pachiyambi chija, inuyo ineyo mmoyo mwanga ndikuchikwaniritsa? Ndasamala bwanji nkhani ya chilengedwe? Wotchedwa mawu uja, amene pachiyambi anali mawu uja, amene anasanduka munthu uja, akufunsa lero ndasamala bwanji nkhani za chilengedwe? Ndatengapo gawo motani kukometsa chilengedwe cha Mulungu? Kapena convincingly ndatengapo gawo lotani poononga chilengedwe cha Mulungu? Wotchedwa mawu adasanduka munthu kuti timugwire, kuti tiyende naye, kuti timumvetse, kuti tindandaulire, kuti komanso tinkonde. Wotchedwa mawu uja, mawu akewo amene akutilimbitsa mtima, mawu akewo amene akutitonthoza, mawu akewo amene amakhala nafe nthawi zonse, atithandize kuti tathandize ena kuzindikira ulemerero wa mawu ake. Ifatu makono tikumva mawu osiyanasiyana, koma mawu enieni ndi mawu a Mulungu amene amatiuza kuti ife ndokondeka ake, ndi amene akutiuza kuti tsono ifenso tikondane wina ndi nzake. Titasinkhasinkha za mmene tayendera chaka cha 2022, ndimati tipemphe, tiyeni tikhale ndi mtima osinthika mchaka cha 2023. Tikhala anthu okhulupirika, tikhala anthu odzipereka, tikhala anthu okhululukirana, tikhala anthu olimbikira pa za Mulungu, tikhala anthu olandirana, tikhale anthu opereka chiyembekezo, tikhala anthu osamala chilengedwe, tikhale anthu ofunirana wina ndi nzake zabwino, tikhale anthu onena zoona. Mukoza mapulani otani chaka cha 2023? Ndikufunireni tsiku lopambana pamene tikuthokoza Mulungu pa zabwino zimene anationetsa mchaka cha 2022. Sindife opambana, tipemphere, tisakondwe modutsa muyeso, tikondwe with udindo. Chaka chimene tikubwerachi, fizi ndi zomwe zija zikhalapobe, zofuna zakudya zikhalapobe, zofuna ndalama zikhalapobe, zofuna udindo wathu zikhalapobe. Tisangotipo titafika pa 31 kudziwala, malo mosangalala titha kupeza mavuto. Tikumbukire dzina la Ambuye, ndipo crossover yathu ikhale m'dzina la Mulungu. Pajatu iye amatiuza kuti ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.